Стрӧйын ветлӧм да автомат чукӧртӧм-разьӧм, а нӧшта медводдза медицина отсӧг сетӧм. Ӧнісянь тайӧ дисциплинаяс кутасны велӧдны Интаса гимназияын. 28 школьник веськалісны ДОСААФ-лӧн торъя кадетскӧй классӧ. Урокъяс нуӧдны кутасны и велӧдысьяс, и ветеранъяс котыр петкӧдлысьяс. Татьяна Супряткина стӧчмӧдас. Чужан му дорйыны да пӧся радейтны кӧсйысьӧны 28 курсант. ДОСААФ-лӧн класс воссис карса гимназияын. Веськавны окотитысьыс вӧлі уна. Я думаю, что это мне очень пригодится. Вступить я решила, потому что меня очень интересует военная тематика. Скорее всего, мы будем ходить в походы, разбирать оружие, учить построение. Я думаю, что вступать в ряды курсантов — это честь. Я бы хотела сама попробовать сходить там в тир, научиться всему новому. Автомат чукӧртны, разьны курсантъяс и збыль кутасны. Та могысь на дорӧ воласны торъя велӧдысьяс. Мы рады, что в гимназии номер 2. Ми зэв радӧсь, мый гимназияын воссис татшӧм класс. Дерт, миянлы тайӧ содтӧд кывкутӧм. Ӧд ковмас уджавны челядькӧд оз сӧмын школаын, но и карса мукӧд гажъяс дырйи. Торйӧн тайӧ класскӧд лоӧ нуӧдӧма ыджыд удж, мужество урокъяс кутам быть нуӧдны. Ми радӧсь, мый бать-мам тайӧ коланлунсӧ гӧгӧрвоӧны. Ветеранса котыръяс тшӧтш кутасны уджавны курсантъяскӧд, а гимназиякӧд найӧ важӧн нин ёртасьӧны. Ӧтвылысь нуӧдӧны патриотическӧй акцияяс, а ӧні тайӧ удж дорӧ содтасны военнӧй подготовка курсъяс. НВП была убрана со школьной программы. Военнӧй подготовка курсъяс киритісны школьнӧй программаысь, а ӧні ми кӧсъям бӧр бергӧдны найӧс. Мед челядь кужисны чукӧртны-разьны автомат, граната шыблавны. Медицина мед тӧдісны, мед кужисны медводдза отсӧг сетны. Кыпыд чукӧртчылӧм дырйи быд курсант сетіс клятва. Тайӧ налӧн олӧмын кывкутана воськов. Я, юный гражданин России, вступая в ряды курсантов ДОСААФ России, торжественно обещаю горячо любить свою родину, свой народ, быть преданным своему Отечеству. Клянусь! Во помын велӧдысьяс пасъясны 10 медбур курсантӧс. Налы вичмасны торъя беретъяс. Татьяна Супряткина, Дарья Вологжанина, Татьяна Маннова, Евгений Михалкович, «Юрган» телеканал, Инта.